Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan amayet, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan amayet, kat dispensaran nyo kuma no jakon inlanad ti address ko. Ta medyo maselan ti padas ko nga inak isalaysay. Aklo nag-anasukirak nga anak manang, kat mamati ak aday ta ti makagapo, no apay nga adda sumagmamano atawan anasayang ti biyag ko, gapumet laeng iti kinasukir ko. Na ikagumaan dakmet ana pagturpos dagiti dadakkel ko, nga uray makuna asaan kami met abaknang. Ngam no apay ajak man laag panunot ken agamiris no daytay agayatakon. Ngam no panunutan ana imbag manang, adamot saan ang maiparbeng no maipapan iti legal apan nakaiimplementar ti linteg nga iso tinangiduron kanyak tapno isalaysay kumet ti padas ko. Naramihan ka manon anak ko. Nagkapuam manon aya. Apay aya ngamin akanayon apadpadaanan dak asumangpet tatang. Ha? Di dakla tabaybayan. Nahustuhan akon ititawan tatang. Amo kon ter aramidek. Awan laayan ti karbeng akmet nga agaliwaksay. Ay, mayet anak. Panunutom kumamot amadandanagan kami akabalay mo no kasta amala daw ka sumangpait.
Amumot nga graira dagiti rinuker ti panunot da. Anyalat amumin nga no makasalaw ka kitin iti mangdangran kun ka. Unay kat ngaminan ay ti kasta ka panunutan nyo, tatang. Numadlaw ko nga dagpangpanggap kanyak iti dakas, ay kat lumikli ka kun Alangan mo't nga isarsarak ko ti karadkad ko. Ha? Iso mabalin ka di, tatang. Sandak ko mapagdandanagan unay. Kas itinakon-nakon, nahustuhan akon iti tawon. Adan nakam ko, iso nga amok nga rodon ti aramidek. Madanagan dalaang kan kamayet. Anya ko mga iti pagdanagan da kanyak. Bakbaketan akon. Apay nga minakasta ti panagrasrason mo ngay. Awan mo't dakas iti imbagak Kan may sa anak nga agrasrason. Agsasauak laang iti pudno. Ay, Iso mabalin ka di, David. Di na kumakontraan. Iso nga rod nga ibagbagak kan ka ti kaririknak. Tapno makailiw-liwagak. Ngam kas lakit din ad-addapay nga ayunam dagiti dadakkel ko. ibagbagak laang ti opinion ko mayet. Awan nga rod serbi ti opinion mo, David. Iso husto ko man. Di kan agsaupay. Mabalin? Ala no isuti ko nam. Basta, jak kaya ti kas di nga aramidan kanyak datatang. Kaslaklag, bidbid do ta kanayon iti panagriknak. Saan ka komportable iti kas di nga aramidan da kanyak. Siyak tumot ti mangkasarita iti anak tapaeng. Tabarang dumngag kanyak. Diyak lapat yun, Nilda. Ang mga nobaraan na kamot akas iti aramidon na kanya. Ha? Sa bali ti panagrasrason ni Mayet. Naimbag ko mano saan ta akapkapin ta isaw. Baybayan talatan nga oray no may sagmakditan. Ay, saan Inauna nga anak ta ni Mayet. Saan mabalin abaybayan ta? Ay, Datati kang runaan nga apektado. No dati saan nasaya tama pasama ken kuana. Iso asaan ta kumasumuko paeng. Nilda. Inauna nga anak ta ni Mayet. Iso tinamnamaan ta makatulong ka data no maipapan ka dagiti addina. Iso nga ikagumaan ta nga igiya. Kasta mo aramidan ta. Agum natangkan ti ulo na. Basta, saan ta sumuko paeng? Kasapulan na ta ti anak ta. Katrumbang laeng nga rod akanayon nga data amang palpalagip ken kuana. Ay, daitan ti ibagbagak kun ka anak kao. Anya ngay ti kasta lang nga masimang pal. Tanda ni di kan makakunail gaputan na bartak ka. Abay, ngamin na yakasta kayo. Di dakla baybay. Ay, kasano ngay abaybay anda ka. Kasta ka mo. Anya ti madikanyak. Ibagayo man. Ay, awan ti madikun ka anak kao. Ngam ti kasta nga aramidaw. Ti dandanagan mi kaninanang mo. Amangan tukit no nakarkaro ang may sagmak kagapoy ti kasta nga aramid mo. So adi na kami mababalaw na agdanag kami maipapankan ka.
Kasta ti aramid ko, Manang Emmy. Nasukirak, kat aramidak latano anya ti kayat ko. Nupay kasta, saan ama umuma dagiti dadakkel ko. Nang runa ni tatang ko amang bagbaga kanyak. Ngem no apay, adyak ida ikan kano. Ultimo dagiti kakabsat ko. Adagundaway akasarsarita dak. Nang runa ti buridak mi ababai anadeket unay kanyak. Ngem man amo, tadyak pulos ida ipangag. Ad-addapay anasukirak manang, no daytay maaddaanak iti nobyo. Kas idinaamam mo ken nakarelasyon ko ni Nelson. Nga iso tinakaigapuan tinaibagak iti damo apaset ti surat ko, asumagmamano atawan iti biyag ko ti nasayang. Oh, anya mayet. Sumurot kay ti panag out of town mi kadagiti gagayem ko. Una, alangan mo ta saan. Anyat amok ngay, amang ano adakit di babae akakadwayo nga aga out of town. Awan. Dagiti kayan ayat dagiti gagayem ko ti sigurado akadwami no bilang laan. Ket no di ka sumurot, sigurado ang ma-OP ak. Sakto lang tawan ti partner na ijay. Oh, ama no damot sa bali nga itugot mo no bilang saan nakasumurot. Awan ko nakmet. Iso nga ron nga ibagbagakan ka sumurot ka. Tapno ada partner ko. Sige Nelson, sumurot ak. Agyaman nakmet ha. Ag-overnight tayo ijay ha. Wen Nelson, di kagdanag. Awan parikot kanyak. Bingbing anak, maturog kan, rabiin. Nanang, Oh, apay analiday ka, Bingbing. ni Manang. Anak, di mon sa pulan ni manang mo amayet, ta saan nga agawid dayjay. Napanan na. Ay, jak amo, Bingbing. Basta ko na nakano ka ni tatang iyo, asaan nga agawid itarabi eh. Nanang, Amok anasidag ka ni manang mo. Nang runa kat da kayo ti kanayon nga agkaidda. Ngam awan mo't nga rod ita ni manang mo anak ko. Iso maturog kan, wan? mabutunak Nanang. Ay, anya lakit din ay anak ko. Awan ti rumbang apagbut ngam. Adamot dagiti kakabsat mo akadwam dito siled. Ada kami mo't ka ni tatang yo iti bangir asiled. Kayat ko ni Manang. Bingbing, saan mo kuman asapulan ni manang mo? Takas itinakunakon, saan nga agawid ita? Maturog kakit din tanay, rabiin. Adapay klasem inton bigat. Grabe anya. Nagragsak da ito nga outing tayo. Wana. Iso nga ron ngayon kagumaan ka ngayon po yun. Ha? Oh, apay mayet. Apay akit kita anak. Nabartog ka din, Nelson? Saan pay? Apay aya. Nakalablabaga nga min dagiti matam. Kasla sa bali tilangam ita. Oh, si kamat. Apay ko mas sumabali tilang aknay. Apay, alien. Sa bali nga min talaga. Ultimo ti iwas mo. Kasla maikawa ak. Awan tinagbaliw kanyak, mayet. Umay ka man kit di. Nelson, inarakop na't matan. Uwan
Tapno may pariknakan ka na patid ka kanyak. Tapno mariknam analaos ti panagayat ko kun ka. Nelson, I love you, Mayet. Nelson. Nailawan kamin ka ni Nelson. Addan dagiti muna nagbali na kayan ayat ko. Ngamjak pulos intulok amagunundak. Ngam ita. Jakon nakapagkadkadpay ka ni Nelson. Inso ko kunti amin ko kankwana. Anyan tayo iti anapasamak. Jak pulos ni namnama. Ha? Nakapuot ni Nelson. Oh, nakariing ka pa yung gayam, Mayet. Nelson, Pwede ka pala maturog. kwa pampanunutak namin tinapasamak ka data. Si Kamat. Pwede di ti pampanunutan. Nelson, kasano pa itan? Nagunod na kun. Anya ti plano? No kaya't mo di agnaid ka ni di apartment ko. Ha? Wala. Agnaid ka ni di tagdin natin. Saan ta nga agkasar? Si Kamat. Saan ta pa panunutan di takasar-kasar. Basta no kaya't mo agnaid ka ni di apartment ko. Tapno, di mo pampanunutan tinapasamak ka data. Anas daawak iti daydi akanito manang Emmy. Takas laawan anyaman na kani Nelson tinapasamak kada kami. Idinto ta siyak, madanagan ak unayan, taamangan no agsikugak. Gapo nga rod iti kasjay napasamak. Pimanawak iti balay mi nga uray sa andak akayat apalubusan dagiti dadakkel ko. Kat nakidennaak kani Nelson. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, adda ti sabali anadlaw ko, iso a kinasaritak ni Nelson. Anya di ko na mga ibagam kanyak. Mas daawak ngamin. Apay ano sumang putak nga agapo iti trabaho. Pasaray, adda masabat ko nga agapo diti apartment ta. Si Kamat. Di ka lang nairuwaman kanyak. Amumot nga do ti gagayim ko saan ka di. Pasaray adda sumarungkar kanyak diti apartment. Nelson, Dagiti mo't daduma. Klientek tagi jay. Adda dagiti ipapa-edit da kanya ka voice over. Video, kan daduma pa eh. Amumutan, nalaing nga ag-edit iti video kan voice over. Dahita ngamin ti trabaho ko. O dagiti ka trabaho ibagam kadakwada nga agaw-awat iti kasta kita ti trabaho. Amang ano, adda dagiti agpangpanggap nga agkalay sa kadakwada. Ibagam tadatan ti alaanda para iti photoshoot kan video ti kasarda. sige, di kagdanag, taibagak no bilang adamadamag kung agkasar kadakwada. Dakkel ti kita iti kasta raket mayet. Iso nga ore awan ti permanente trabaho. Awan na nyaman na.
Basta dadagiti umaya kliyente ti apartment. Sigurado ang makataggadak. Tandaan am dayta. Naimbagmagta na panunot mo tinagpasyar dito'y balay mayet. Kailiw da kauna yan. Nang runa na itay buridak tayaw. Tatang, Oh, apaya kasta tilangam. Naliday kamot. Adda ka di parikaut. awan tatang. Madlaw ko nga da sa bali ang mapaspasamak kun ka anak ko. Ibagam ko matap no matulungan da ka. Awan ko nakmet tatang. Saan daklatan nga ikaskaso? Anak, di mo mailibak da ita. Kat no jak agbid daw. Adda pa kay naigan ti lalaki asim murutam. Tatang, Mayet, anak ko. Amo ka saan da ka amalapdan, itaan yaman akayat mo. Nang runa ta kanayon mo nga ibagaan na hustuan kan ititawan. Ngum saan kami akomportable kan ninanang mo, itilalaki anak idunnaam. Agasam, tana minsan lang anak kita me, kat di na kami pa'y kinasarita apulos ide. Iso ano anyaman ti pangaasiyo tatang. Gusto ko man. Di kayag danag. Tanoan yaman ti mapasama kanyak. Saan kayo ariribukan? Tandaanan nyo dayta. Masabol ang pumanawak mayat. Umadayo ak. Anya? Apay? Anya tinapasamak? Saan ka nagdamag? Mga laaklaan ka dagiti kawas ko. Ha? Kasano akon? Di mo ko na napanawan na. Mayat, anya ka kadi. Agdardarasak ko naklangarudan. Saan amabalin ang mataktakak? Ang mga noon niya ti mapasamak. Anya nga min ti mapaspasamak aya. Ibagam kanyak. Saan nakastaas sumangpot ka diti apartment? Kalpasan na. Diyos ki. Adan dagiti pulis. Apay dagiti pulis. Anya tinapasamak Nelson. Ibagam kanyak. Tatang, awan di basol ko. Awan amo kiti aramid ni Nelson. Awan tatang. Mayet, anak ko. Diyak amo di may papanitiligal nga raramidan na. Kanjak pulos nakit kita dagiti bagbagada nga illegal a droga iti apartment mi. Anda tinakumpiskar dagiti pulis. Isungarod ati niliwda kayo adwa. Tatang. Sigunit tinakasarita ka pulis anak ko. Nabayagan nga under surveillance ti kadendendam ka po iti illegal a droga. Awan na mo kiti day tangaramid ni Nelson tatang. Awan na pulos. Ay, anak ko. Napangasi niyo tatang. Tulungan da ko ma. Diyak kaya ti mabalod. Awan di basol ko. Awan di illegal nga aramid ko. Amoyo dayta. Mala, ikaw gumaan mi ka ni nanang mo tagsapul iti abogado amang tulong ka na tayo anak ko. Masapul tayo ti abogado. Tatang. Saan mi mo na kaya't amabalod ka? Kamamati kami nga awan ti basol mo. Masapul ang mapanaknikan tayo dahi tayo ti korte. So ang mga abogado tayo, anak ko.
Kasla akla na ba sa apyek iti daydi akan ito manang Emmy. Tapod numot nga awan apulos ti ammok iti illegal nga aramid ti lalaki anakidan naak. Pudno nga insawang ko iti amak nga anyaman ti mapasamak kanyak, jak to idariribuken. Ngem kadagidi akan ito, awan ti sabali ang nagkamangak no saan adagiti dadakkel ko. Naimpaglaengen ta nakasarak datatang iti nasingpet nga abogado nga iso tinangilaban iti kasok manang. Ket napaneknekan at talaga nga inosenteak. Tilaeng ayan ti adat na. Nabaludak iti agarup upat atawan, sakbay anapaneknekan nga awan ti pakainaigak iti iligal nga aramid ni Nelson. Kasla akla na parutan iti siit iti barukong ko, idi nawayawaya anak. Ngamkas iti nakonakon, nasayang ti sumagmamano atawan iti biyag ko, gapo iti panakairaman ko iti iligal nga aktibidad. Itamanang, addan bukod ko a pamilya, kat naulimakan ti biyag ko. Ngem tunggal malagip ko tinaglabasak, maladingi tanaklatta. Daytoy ti padas ko, tuy pagayam mo, mayet. Pagayam a mayet, kinapudno na, saan laeng asikatikasta. At damot laeng dagiti nabalod, akalpasan ti adu atawan, nawayawayaan, gaputa na panagnakan nga inosenteda. Maawatak ti kinunam ano daduma, adda dagiti saan nga umno apan nakaipakat ti lintag. Nga maanya nga rod, talaga akasta, iso akasayaatan latta pagayam ko, no agbalin tayo anaanad, tapno saan tayo ama isarsarak. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Felix, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Felix, taga Kagayanak manang, nga miti agdama kat addaak dito'y Taiwan, kas may nga OFW. Awan ti panggap ko idi nga agabroad, nang runa tanakastrekak idin kas kamang ti militar di tapagilyan tayo. No apay nga dak ita ditoy, ken no apay at tinalikodak ti serbisyo, dayta ti kayat ko nga isalaysay kada kayo. Kat sapay lakuma, tamaikan iti gundaway, ama ipatangatang, daytoy pakasaritaak. Felix anak, umadanin ti kasangay mo, anyat planom. Diyak pa mo nanang. Sana kami na sigurado na daak dito inton kasangay ko. Nay, apay anak ko, papanam ko ma. Ama nga numaya ka na kiti destino nanang. Amoy mo tinag iti kaskanyak nga da iti serbisyo. Pasaray maibaon kami iti sa bala lugar. Anyan, kunaklakit din no dito'y ka nga agselebrar iti panagkasangay mo anak ko. No sanak to pa maya ka iti serbisyo nanang, agselebrar tayo. Hanggang numaya ka rakon, saan tayo na makapagselebrar? Sapay sang kadamag ni Mona no anya ka no ti saganam. Ni Mona? Katuan, tunggal makita nak, sang kay bagana nga ibagak kanuken ka nga awisem into nagkasangay ka.
Anyalakid din na agayim ko aya. Talaga ka di nga agayam kayo laang ka ni Mona. Awan relasyon niyo. Wala ni nanang, tila bagbagana. Agayim kami lang kini Mona. Saan kami nga agayan ayat? Amano kumaro man ang tikinakuripot mo, Felix. Isong ay bagbagam amayakar kay ti destino. Uy, saan niya? Talaga lang kami nasaanak pa sigurado na dakto pa dito yung nagkasangayak. O, di tap na sigurado. I-advance mo tag-celebrar. Anya? Wala, tapno di ka makalusot. Kaya't mo lang kaming ti makalisikot. Saan niya? Amamunak muna. Saan nakakuripot? Talaga lang nga sana kasigurado na dakto pa into nagkasangayak. Tama nga nukilata may ulog ti order amayakar kiti destino. Masigurado nga dakan to pa dito'y Felix. Isong itapay laang, rumbang lang agsaganakan. Talaga si Kamona. Uray kita saan ka pa'y amaiyakar iti destino? Agkasangay ka pa'y Felix. Tapinta sa damag, mista. Oh, anya day tarayan? Saan tapay ang maiyakar iti destino? Ah? Talaga? Juan, nakasarita konti may sa amis tatayo. Kita man lang agpaiso. Pimay sa timbaga ni Mona. Asino amona? Di ka ubingakan ka aruba mi, Brad. Gayem ko. Kunana nga agselebrarak kano pa iti kasangay ko, sakbay ang maiyakar iti destino. Wan nga agpaison na, dandanin kasangay mo. Wan Ryan, kat itapay laeng, kan-kansyawan ako ni Mona agayem ko. Masapol ka nung agpaskinak, agselebrarak. Alangan met namin asaan, Brad. Sa bagay, nakaugalya akong dagpasken no kasangayak, Brad. Isa sigurado, adan to ba si tapasken ni Jebalay? Kit kastalatan, di nakimbita rin. Ha? Imbitado ka syempre. May sakan to kadagiti espesyal sa nga ilik, into nagpaskenak, Ryan. Felix, anak ka. Kita mo na kan Ryan akadwam iti serbisyaw. Ha? Apay nanang? Nakaragragsak na agsarsarita. Idinto ta, itala ang anagam amuda saan aya. Wan nanang, itala nga nagamamuda. Itay pa'y apalpaliiwak ida. Saan da mo tang agsinsina, kan nakadagdakat da iti tunggal maysa. Katawan mo tidakas na nanang. Baro ni Ryan, kan nasingpet. Balasang mo't ni Mona. Oh, di awan ti parikot. Nagsayang anak ko. Sapay kayat mi kanitatang mo ni Mona nga agbalin a manugang. Ha? Day tatyag paiso. Si kamot nga men. Kunamot agayem mo laang. Di mo mo't kayat nga arman. Kanya kayo lakid din na yan, nanang. Saan man natilay bagbagayo? Aywan gayam. Ipapudot yung man dahi tayo pinapaitan, nanang. Tapno saan niya agbalay ti sebo na. Napintas, na emma, kan naragsak ni Mona akaubingak manang Emmy. Jak ilibak nga damot pa naggustok kan kuana, nga mabainak amang iparipirip,
Taamkek nga amangan no madadaol ti panaggayem mi, no maamwan na nga agayatak ken kuana. Aklunak nga daimun ko iti daydi kanito, anasiputan ni nanang tinaidumduma a kinadeket damo na ken Ryan, amistak iti serbisyo, iti daydi a panagkasangay ko. Ngam sa anak a nagpadpadlaw, tanakitak a naragsakmet ti gayem ko. Inaram nga rod ni Ryan ni mo na agayem ko, kat naaddaanda iti relasyon. Nasakitanak manang, ngamjak impadpadlaw, nang runa kat agpadada anadeket unay kanyak. Tito Felix, apay asat ka? Ayi siya kaanakan. Apay anak ka rin kapailan. Jack makaturog tito. Apay ngamin. Di matadapay klase minton bigat. When tito? Oh, rumbang lako mga rod nakaturog kan Ang mga numala daw ka mapanag-eskwela inton bigat. Saan tito? Apay asad ka? Ha? Sa anak mo't asad kaanakan. Adalang pampanunutek. Sigurado ka tito? Wen, sa anak ka naliday. Pampanunutek lang ti may papaniti trabaho. Kasta ka di? Wen, kaanakan. Iso nga alan. Ingka maturugan, wen? Okay tito, good night. Makitam, Felix. Ha? Ultimo ti kanak am nga agtawon laeng iti siyam. Madlaw na pa'y ti kinaliday mo. Nanang? Saan nga min at talaga mailibak anak ko? Katno sa anak amariro. Adda pa ka inaigan da mo na agayem mo. Kanti kadwam iti serbisyo. Pagkunaan nyo kumamot, nanang. Ay na, Felix anak ko. Di ka makapaglibak kanyak tasyak ti inam. Di mo man aklunan. Amok, nga adda pa ka inaigan day taabanag. Iti kasta a kinaliday mo ita. Ay kat nakapuyan namot ngamin ni mo na agayim na. Anya nga'y, di naunaan di kadwa na iti serbisyaw. Ngarod sa ita, iso ti paglidlidayan na. Minaklon na kadikan ka ti maipapan iti day taabanag. Ay saan, lakay? Amumuto ni Felix nga anak ta. Saan na nga ugali nga ibulgar ti marikrik nana. Ngem, agdadata ken madlaw iti langana. Ay, anyan nga agpaisaw. Sapay agpada ta mga yatamang manugang kanimuna. Ngarod ngem anyan, tadi naman la na ipalapal mo tirik nana kanimuna. Idinto ta na deket damot unay. Ay, kasta talaga. Nalabit saan da nga agkagasat kanimuna. Iso nga, saan nga isudatin na itani para iti tunggal maysa? Di ko namkit day, talaga nakapuyan ni Felix nga anak ta ni Mona. Di naman lapinadas nga impalapal ni Ayat, taamangan kit day no naisalat. Ryan, apay naliday ka, Brad? Matuloy namin Brad. Ti anya? Maiyakartan iti destino. Anya? Day tati agpaiso Felix. Naihulugan ti mission order. Ay, anyan?
Kung naklakit din no sa anin na matuloy ti pan nakaiyakar ta iti destino. Matuloy, Brad. Isu ang malading itanak. Nang ronak at nariribok a lugar ti papananta. Anya? Day tatipod no, Felix. Ay, una yan. Sapay kang itingitan ti riribok itay ti dadya a lugar. Masansan ti rin nupak iti nagbaitan ti tropa kan dagiti rebelde. Day tangarod kat. Kasano ngay Brad? Naibagam ka din ka ni Mona? Day tangarod ti parikot ko. Sapay man nagdandanag ni Mona, Brad. Felix. Nupay kasta. Masapol nga ipakamom kan kuha na Iti kasta. Saan nga agdandanag unay? Inton addatan ton iti lugar apakayakaran ta. Mona, arabiin. Ngumapin ngay malati ko pailaan. Felix, umay ko ipakaasi adi mo baybayan ni Ryan iti pakaiyakaran nyo. Ha? Ay ayat unay ni Ryan. Diyak kayat nga dadak sa mapasamak kan kuana. Diyak lakit di ka bailan. Anya kalakit din aya. Apay akas tati ibagbagam. Mayakar kami lang iti destino. Apay akas talauna hindi pa nagdanag mo. Felix, di ka agisam-isam. Madamdamag kuno kasano ti kinariribok iti lugar apakaiyakaran nyo. Ha? Kanayon ko ang mabuya iti damag nga adadag iti matamtambangan a soldado. Kat pasaray adda ti matay kadakwada. Isa pa nga asim. Ikarim adi mo baybayan ni Ryan akayan ayat ko. Ikarim kanyak, Felix. Dinak sinardengan ni Mona iti day di rabii, sakbay ti panagluas mi amapan iti pakaiyakaran mi. Aging gaasa anak ang nagkarikan kwa na manang Emmy. Nupay kasla mabriat ti barukong ko, gaputa masaksakitanak iti makitkitak adyar ni Mona, nagkariak kan kwa na. Ultimo dagiti dadakkel ko manang, napalalo ti panangbilin da kanyak, nga aganadak iti lugar apapanan mi, tatalaga akatibok idi ti riribok iti dayjay a lugar. Masansan ti enkwentro dagiti aday ti serbisyo, ken dagiti kabusor ti linteg. Adamot panagamak ko, ngam intalagkon ti amin iti namarswa. Taamok nga isulaeng ti kabilgan akalasag mi, iti ipapan mi iti nariribok a lugar. Apay adi kapay la maturog bakit? Ada alumun tirabe. Ay, madandanagan aklakay. Bakit? Kanayon ang may padamag nga dariribok iti nakaidistinwan da Felix. Idila ang agsapa, adaman ang natambangan a militar. Naimpagtawan ti pimbusay. Ngam, adda dagiti nasugatan. Ay, madandanagan akmutlaan. Isongorda ka na yun na kumararag kakiti na marswa. Asapay la kumata di na baybay ante anak ta. Lakay. Malaksid iti dakkel at tulong nga maipapaay ni Felix kadata. Kastamatan kadagiti kakabsat kan kakaanakan na. Diyak lakit di maaklaw no adda ti dakas a mapasamak kan kuana. Kasta akmatlaang lakay. Ay, sapay, agkabak-baak.
Anya? Naitati agpaiso. Iso asapay la kumata kanayon at arabayon ti Diyos ti anak ta. Iti lugar nga ayan na. Nakaululimag taglawlaw. Makatitilang ti kinaulimag na. Jack magustuhan da ito ya. Sabali tagparparik na kanya. Sinyasak ni Ryan nga da iti da banda. Narigatan. Ang mga... At nakabusor! Renowned na tayo! At nakabusor! Masapol nga gling na dak. Oops! Nagsip na taglawlaw. Nalawag ang makita no sa dino ti pagtaudan dagiti ranipak. Gapo iti panagbus iti igam dagiti kabusor. Dita abanda ti pangipaturungak iti paltong ko. Ay na anak ko, agyaman ak ta si kakaradkad kasimangpet. Agyaman ako na ay Felix. Nanang. Naamuan mi iti damag tinapasamak anak ko. Ay na, agyaman ak ta saan ka na ipada iti gayem mo anak. Awanan ni Ryan, nanang. Awanan ti gayem ko. Felix, anak ko. Naimbag ta pinalubusan na kasi murutan ng iyawi diti bangkay ni Ryan. Isungad da kita. Anak, nalabit nga agpatinggalaangan at talaga ija itigasat ni Ryan. Diyak man lang nasa lakniban ti gayem ko, nanang. Diyak man lang nasa lakniban. Anak ko. Maladingita na kitinapasamak kan kwa na. Maladingita na una itinapasamak kan ni Ryan. Mona. Nagkari ka kanyag, Felix. Ingkari mo di mo baybay antigaya na yan ko. Pakawanin na. Nadyak na sustinirtin karikin ka, Mona. Pakawanin na ko, ma. Nagdaras dagiti pasamak. Agin na dayo kami idi ka ni Ryan. Idi ka lahat ang nagbusi ti igam dagiti kabusor. Kalpasan na. Diakon amo dagiti si Maron na napasamak iti daydakan ito. Diak matan na si putan ni Ryan. Tanay pamaysan ta atensyon ko iti panakirangat ko. Ngam kabayatan ti rinupak. Ikag kagumak tinagarudok ana panitayan ni Ryan.
Tapno matungpal ko lang tiin karikin ka. Ajak bye-bye anti kayan ayat mo. Iso na lang. Ito ini nalpasan na rin no pak. Di ta na naamuak. Amay sa gayam ni Ryan kada giti killed in action. Felix, awanan di kayan ayat ko. Awanan ni Ryan. Ladingitag na napasamak mo na. Nababalin na ko masyaklangan di pimusay. Saan ka na ni Ryan? Tapos saan ka ngagladlatingit na kasta? Nababalin na ko Mona. No kasano ti pan nakapasakit ko, idi nakitak ti kinaragsak damo na ken Ryan anaadaan iti relasyon, nagtriple ti saem anariknak, iti nakitak a panagladingit ni Mona, idi pimusay ni Ryan, manang Emmy. Ngem saan ko abinaybayan ni Mona, ket nagtalinaedak iti sibay na, agingga anaaklon na ti kaawanan, day di Ryan. Kagiddan ti ininot apan nakaaklon na iti amin, na ikanak mo't iti kirad, anang iparipirip iti riknak kenkwana, kat sa anak anapaay manang. Ngamsakbay ang nagkalaysa kami, kinid daw na nga agikataklaangan iti serbisyo, tadi na kanun kayat ang maulit tinapasamak, iti immo na nga ayat na. Day tati makagapo, no apay nga daak ita dito'y balasiw taaw manang. Sapay lakuma, ta nakaibati ak iti inspirasyon kadagiti dumdumngag. Agyaman ak unay manang Emmy, to'y pagayam mo, Felix. Pagayam a Felix, umuna iti amin, makipagladingit ak iti napagteng tigayam mo. Gapo iti saan nga aggibgibos arin nupak. Adun dagiti nagbalin a biktima, gapo iti awan kaes-eskan na ariribok. Kat amin tayo, dawat tayo nga aggibos kuman. Maipapanmet iti benegyo ka ni Mona, kablaawan kayo, ta iti udi na, da kayo metlati nagkagasat. Mataginayon ko mga rod ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti surat ti pagayam, anag pailingad itinagan at Terry, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy,
Ilingad naklatan itinagan a Terry. Saan na pa naglastog, ngam makunaan na pintasan ti kasasaad ti panagbiag ko dito'y Canada. Kat proud ak matlaeng amang ibaga, nga uray ti pamilyak dita Pilipinas, kat nasaya at meten ti adda a kabibiyagda. Ngam saan ko basta nagunudlatan ti anyaman a kasasaad ko ita iti biyag manang. No di kat talaga ang nagpursigiak, tapno mapaalwan ko laeng ti panagbiag mi. Balasang akpay laeng nga aging gaita, iti edad ko nga 48. Ado ti mangibagbaga, asaan pa'y anala daw ti amin para kanyak, no maipapan kani ayat. Ngam saanan aday ta ti prioridad ko. Nang runa kat adda dagiti naglabasak nga arig na nang ipaay iti trauma kanyak, maipapan iti dayta abanag. Milyaw, anyat na adlaw mo ni Tere. Ay na, sa bali ti Jarna simangpet itay duday. Nakalidliday kun kasla nagsangsangay. Huwag nga raud, anya nga tayo tinapasamak kan kuana. Diyak amo nagdiritsumot nga minan iti silid na itay. Di pa yun nangan. Apay man nga tan, anya nga ta tinapasamak iti inaunang anak ta. Diyak mo't amo duday. Atapok nga amangan no adamanin pa kainaigan na iti relasyon. Iso akas niya iti jarniteri asimangpet itay. Kayat mo asawan, napasakitan manan, nagsinadamanan iti nobyo na. Nalabit akas ta. Ay, uuna yan no kasta nga agpay sumilyaw. Nagmalas mo ti anak ta, itinagan ni ayat. Manang Terry, masapal nga agbayad ak ijay school. Kasta ka di, ading ko? Wan manang, dandani nga minen ti exam. Manang, adda ka di parekot mo? Ha? Ne, awan ading ko. Apay ana sa ludsud mo? Naliday ka nga min, ken saan ka nga agsasaw? Kwa ading ko. Nabanugak la siguro iti trabaho. Nga ta, manang? Wen, ading ko. Nang runak at nagado ti masapol nga aramidak iti trabaho. Kasano nga iti pagbayad ko, manang? Di ka agdanag, ading. Itad ko ti pagbayad mo. Di ka madanagan. Isla ita nga mapay nga da diti balay ni Tere. Awan ka diti trabaho da. Ay, jak mo. Jak pa'y kinasarita ta nakaululi magmat ngamin. Manipod itay na asikaso na dagiti addi na asimrak iti pagadalan. Inruginan tinagdalos. Aging gaita, agdaldalos pa'y laeng. Ay, panagkunak. Talaga asaan na ka nagbidot duday. At dalakit din napasamak iti anak ta. Milyo. Kahit masiguradok nga da pa kainaigan di nobyo na. Sa bagay, makita talaang asabali ti jarniteri nga anak ta, no kasta nga ada parikot da iti nobyo na. Tibagi na ti papasan na no kwa. Kat narigat na agdalan iti depresyon, bakit? Makadadhan mo't kat iti utak da ita. Anya, ay, yadaday umapo. Saan kumamot nga agtinagakasta ti anak ta? Isungarot akasayaatan no kasarita ta. Iti kasta, maiyab kas na no anyaman ti mapaspasamak kan kuana.
Sikaban lang arudon ti makisarita ken kuana lakay. Naimbagken ka, taamom ti ibagbagam, no maipapanan ka dagita abanag. Tanusyak, amang ano umununaak tumanen nga agpungtot, numaamuak nga adamay kaniwas nga inaramid ti kayan ayat na. Ay, mala, di ka agdanag. Siyak ti makisarita iti anak ta. Naduktala ka malaksid kanyak. Ada pa isabali akaayan ayat ni Jeff tatang. Kunak tupay kahit. Kabisado da kang aminan anak ko. Basta no nagbaliw ti jar mo, ammo milatan ka ni nanang mo nga adda ti sabali ang napasamak. Tatang. Tere anak, kanayon mo't nga ibagami ka, ano agayat ka, no makirelasyon ka, saan mo nga ipaay amin iti karelasyon mo? Pangibati ka mo't para iti bagay. Tano bilang laeng ta saan nga agbaligi ti sinirek mo a relasyon? Saan ka masakitan unay? Kas ita. Yung pagkarup ko nga no talaga ada kamin ka ni Jeff tatang. Perfecto mo ti relasyon mi. Awan mo ti makuna amadi. Nga maapay anaramid nakpailangang alukwan. Kas iti sigod nga ibagbagakken ka, Tere. Ang mga nusan ada kayo taag kagasat. Iso akasayaatan na agbalin ka anatibkan. Pagbalin ng akarit dagiti mapaspasamakken ka. Saan ka pa idagel? No di kat nakarkaro kumapay nga agbalin ka anatibkan. No sa anak amariro, may kapatan ni Jeff ang nagbalin a nobyok manang. Katkas kadagiti immo na, pinasakitan naklaeng. Awan met ti amok amadi iti bagik, tanapudno akmet kadagiti lalaki nga ayatek. Ngamno apay alukwen daklatta. Naimbaglaangan manang tanukas jay nga agladlading itak, si dadaan met akanayon dagiti dadakkel ko ang mangandingay kanyak. Uray dagiti kakabsat ko, aramidan dati amin, tapno nalakaaklaeng ang makalipat, wenno makamove on. Kas iti panangandingay kanyak, tiburidek akabsat ko. Manang, kita MT grades ko. Nan, kita akman ading ko? Wow! Nagngangato ti grades mo ah. Siyempre, Manang. Itultuloy mo ti agadal ana imbag ha, Monique? Wan, Manang. Promise. Laglagi pam para matlaan kan kadayta. No makaturpos ka, agbalin kanto a professional. Kat nalakalaeng a makasarak kanto iti trabaho. Tuladin ka, Manang. Ha? Anya ti kayat masawan, Monique? Nasingput ka, Manang. Love na kami. Oh, nailakat ti buridak minaya. Naglaing amang lamlamyong. Wan, Manang. Tapno, saan ka asad? Ha?
Please, Manang. Saan ka kuman alonli? Wan, ading ko. Di kagdanag. Saan ako nga agliday? Ikarik. Ay, agyamanak ta nakalipat sa nitere lakay. Uwan nga raw, bakit? Nagsublin ti gaganay gayan na. Kasi tay, naragsak ka nagpakadaan na pa nagtrabaho. Dakkel mo't atulong dagiti addina. Kasanaw, kat makayayong mo't ngamin at talaga dagiti kakabsat na. Ammo da alam-lam yung hindi manang da. Huwag nga Rod, kan nairanapay apa nag-aala iti cards dagiti estudyante. Iso day jay, nakatulong iti dakkel kan ni Tere, tinakita na anag nga to agrado dagiti agad-adal nga addina. Huwag nga raw doday. Ay, huwag gayam. Masapol ang mapanak iti talon. Taagapit ita dagiti agsuksukay iti talon tayaw. Ay, huwag anya, masapul ang mabantayan ida. Oray saan tamot kit di ida abantayan at amammo ta idan. Saan data sa oran iti bingay. Kat apay nga rod amapan kapaylaang iti talon. Mapanak tumulong at tapno mawatwatak mat. Kan may mayat mat lang no makita dak ijay tapno nakarkarong agagat da. Ay kat sumuro takmat nga rodon mapantaadwa. Nga mangisag anak pa iti pagmerienda dagiti agape tapnod addapay nga aggagat da. Pakaragsakak ti pan nakamamukkan ka, Terry. Kasta akmat lando, pakaragsakak anam-amu ka. Namnamaag nga awan ti mang sanab kanyak ha. No, bilang at adapay ang makisining dakkan ka. Di kagdanag, nadaman bilang siyak mismo ti mang salaknibken ka. Anya? Madanak pa'y gaya man iti superhero, babain ka. Sika talaga, tila ibagbagam. Saan man? Kasta talaga ti panagriknak ita, tanam-amu ka. Lando, Kat pangasim ko ma. Palubusan na kasumarong kar iti balayo. Kayat ko di formal ni agdaton kan ka. ha? Agpay so ti ibagbagak teri. Kayat ko ti adapay ang makisiningad kan ka. Kayat ko ti agdaton. Iso ngay palubos mo ko ma, asarungkaran ka iti balayo. Diyak ngamin kahit ni Armon ka lang itino sa dino laditan. Tamamati hak. Ano talaga na dalus ti intensyon ti lalaki iti may sa babae. Rumbang lang a formal ni agdaton iti mismo abalay ti babae. Oo, sige. Awan parikot iti dayta. Nawaya ka asumarongkar iti balay. Anya ti makunam iti sangaili ti anak tamilyo. Kasla na taknang bait. Nadayaw. Kan magustuak ti panang sarungkar na mismo kan ni Tere dito'y balay. Uray siyak. Maiduma ka dagiti imunan ang nagbalin anubyo ti anak ta. Nga ay dinamamuta ket addan relasyon da. Huwag nga ron. Isa pa nagkunak, saanin alumdaang ni Tere iti dayta alalaki. Milyo. Kita man lang agpaisoan niya. Kalpasan, dagiti pan nakapaspasakit ti anak ta. Dimteng matlangan ti lalaki a para ken kuana. Sapay kumaa, tapno saanan nga agladingit pay ni Tere. Panagkunak kat saanin. Dakkel ti panagtaluk ko iti sangailin na ita. Mamati akasaanin alumdaang pay ti anak ta. Isulakit di daytantin na itanay para ken kuana.
dagiti muna ang nagbalin a nobyo kat inaramdak itirwar ti pagtaengan mi, sabali ni Lando manang Emmy. Talaga anak am mo kadagiti dadakkel ko. Ken naglakapay anaala na tirik na dagiti kakabsat ko. Para kanyak, ison ti perpekto a lalaki adimteng iti biyag ko. Iso ajak meten nalapdan tiriknak anagayat ken kuana. Nagbalinak a naragsak ken ni Lando manang, iso a naisukok ti amin ken kuana. Nulabsen ti agsarita, kalay sa laengen ti kurang kada kami, ket ururayek ti panangyawis na kanyak iti dayta, ngem sabali ti napasamak. Ako na muna niya taramidok, Terry. Ha? Apay Lando? Amang ano... Noan niya? Amang ano sana malasat ti amak ti kasasaad na ijay lugar mi. No saan na maoperaan. Anya? Day tatagpaiso. Kaawawag lang ti inak. Imbaga na ang masapol mi ti dakkalagkatad para iti operasyon ni tatang. Lando? Tirigat na. Awan ornong ko. Tay pau-pauit kumot kadakwada ti amin na sweldok. Kasano nga rod itan? Diyan ka mo, Terry. Masapol nga ipamuspusak ti amin. Tapno makaipawitak iti kwarta kadakwada. Diyak laki ti kayat nga dadaki sa mapasama kiti amak. Mano ka di ti kasapulan para iti operasyon ti amam? Sana sinsina nagatad, Terry. Duagasot aribo a pesos. Kasta ka di? Uwan. Pasensyakan ni bagbagakan ka dito, ha? Ken, pasensyakan. No saan pa ila matuloy ti imbagakan kang agsimpatan. Diyak nga mininamnama akastoy ti mapasamak. Lando. Sige, Terry. Agpakada akpay. Tamasapol nga agiremedyo ak iti kwarta. Sa dino ti pagremedyo am? Makaamuditan. Urayan niya. Aramida para iti amak. Lando, tinasayaat. Aramatan nyo pa ilaang ti urnong ko. Ha? Adda urnong ko iti bangko. Umdas para iti operasyon ti amam. Anya? Nakababay? Awan ti rumbeng apagbainam kanyak. Alakit din, umanugot kan. Aramatan nyo pa ilaang ti urnong ko. Tatang, sabali man ang tijar ni Manang. David, anak. Ang mga no adaman ng dakas anak pasamak. Ay na, saan kumamot Amang no saan mabailan ni Manang mo no kasta nga agpaisaw. Saan man nga minen nga agsasao ni Manang Terry. Bay anak, takasaritak. Amwak no anya ti mapaspasamak ken kuana. Tatang? Amwak no anya ti mapaspasamak ken kuana taapay anak kalidliday manan. Saan da ka pakadanagan, tatang? Kasano kumasaan kami nga agdanag ngay. Katanda ni makabulan ng akasta ka anak ko. Tatang? Anyat na pasama kaya. Ibagam kanyak. Ni kadilan daw ti makagapaw. Ha? Tatang? Nadlaw mi nga anang rugi manen ti kasta ajarmaw. Manipod idi saan mi amakitkita ni Landaw. Pasensya kayong tatang. Bye-bye andak pa ko ma. Ta ika gumaak akontaken ni Lando. Anak ko. Sige tatang, panawan kayo pa'y ditoy.
Lando, agyaman na kontakan. Terry, Kumusta kan? Kumusta ti amam? Apay adin nakmatan kinontak, manipod na gawid ka iti lugar yu anang itulod iti pagpa-opera ti amam. pasensya kan Terry. Ngayam kasayatan no lipatan na kon. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Lando? Nalawag mo timbagaksan ka di. Lipatan na kon. Ngam apay, iti anya aga po, Lando. Di mo damagan Terry. Basta lipatan na kon. Kasanon ti kwarta ka inalam? Oy Terry, kahit ko lang alawagan kan ka saan ko nga inala ti kwartam? Saan ka mo ta pinilit amang tad iti kwarta? Sikat nagdisnudo anang edad kanya kiti kwartam? Gaput ako nam ama sapul ama operaan ti amam. Kahit namati ka man? Naglakakamot na naman lilaw. Isumot lagay makanain ka maluko Ulitag, saan ka pinilit amang tad kanya kiti kwarta? Sikat nagdisnudo. Iso ano namnamaang may sublik pa iti kwartam? Sorry langit. Sige, tatapay pag namin iti asawak. Anya ti kunam? Ada, asawam. Adda, isang oras na nagawid akong diti lugar mi. Tapno agdeden na kami. Sige Terry, bye. Diyos ko, apay ano pa samang ti kastoy? Apay! Panagriknak kat nagtupak kanyak ti langit iti daydi akanito manang Emmy. Tamalaksid iti dakkel agatad anaala ni Lando na isukok pa yan kankwana ti amin ko. Kasla mapukaw ti limbong ti panunot ko kadagidi akanito. Ngam sa andak abinaybayan ti pamilyak. Apaman ang nakailiwliwagak, nagabrodak, kat napagasatan akmet, agingga ang nakagtengak dito'y Canada. Kat ad-ad dapay ang napasayaat ko ti biyag ko, kastamutan ti pamilyak dita Pilipinas, akas iti inlanad ko, iti damo apaset ti surat ko. Aklunak nga idi kapagpagasan paylaang ti pungtot ko, inlunlunod ko pa'y ti tao anang loko kanyak. Ngem idi agangay, nang runa idi napaluspusa kon tigura ken sakit tinakam ko. Gapong iti panagbalin kong aktibo iti pamati akim mapengak, nasursurok nga intalek iti namarswati amin. Daytoy tipadas ko manang. Toy pagayam mo, Terry. Pagayam a Terry, napnuan iti adal ti pakasaritaam. Kang runaan nga adal a naibatim, kat ti panangpili kadagiti tao arumbeng a pagtalkan. Saan agaputan nalaganan ti riknatayo iti maysa a tao, kat italag tayon ti amin kenkwana. Gapo taagdadatamet pagayam ko. Ultimo dagiti agkakabagyan, at dapay gundaway nga isuda a mismo ti aglilinno ko. Iso arumbeng laeng nga agbalin tayo, anaanad. Ti pakaragsakak laeng pagayam ko, ket ti agdadata a kinapudno, anasayaaten ti panagbiag mo. Kastameten ti pamilyam. Iso amamatiak nga amin alaklak amom ita, ket subat dagiti saan anasaya at anapasamak ken ka, ta saan nakaabinaybayan ti namarswa.
Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Laura, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Laura latan ti iyawag mo kanyak. May saak agagangay laeng nga umili, adim makkel iti kinarigat ti panagbiag. Kinapudno naman ng sa anak kalpas iti panagadal ko. Gaputa talaga nga awanan kami. Sakit na sapaak ang nagbalin nga ina. Ngem daksang gasat, tadinak mo't tinakderan tinakasikog kanyak. Rugyak man manang ti agsalaysay, idi na ipasngay kon ti anak ko. Agtawa nakla idi, iti 19. Houston, baby. Apay ngay adi kamot na sumardengan nga agsangsangit. Laura, anak ko. Apay ay asangit ta anak mo. Diyak nga rod mo tatang. Itay pa'y nga isalsalak tap na agsardeng kuman. Nga magsangsangit patlat ta. Pamangan mo't no mabisin. Pasuswom ngamin Inaramid kun tatang. Ngam awan sa amot ngaminan ti masuso na kanya. Tamo yumot. Nakindit ti gatas iti barukong ko. Saan amapnat ti anak ko? Dahita itan. Awan ay at ititimpla na gatas na. Awan tatang. Ay, talaga saan nagsardeng agsangsangit ti anak mo no saan anap ka naggatas. Mabisin lakit di dayta iso asangit. Imot ko ng mga gurigor ni Noel nga anak mo. Wan tatang, nangato ti gurigor na. Madanagan nga ruden. Tauray no pinagtumarkon iti agas. Saan latabo mabati gurigor na. Ay, kasayaatan siguro no ipa-ospital mo laengan. Kaya't ko kumamot tatang. Ngamawan paggastos ko. Amoy mutan. Nangina tinaskan abayadan iti ospital. Awan mo't makukwartak tatang. Nakastreka nga agpaiso iti trabaho. Nga manumot laangan ti sweldok ngay. Saan nga umanay ti matmat gadak tatang. Ay, katkasano nga rudan nga Laura. Halangan mo't abay be amlatan ta apo ko kamasakay. Basta i-monitor ko latan ti kasasaad na tatang. Pag tumarag iti umno nga oras, tabarang agimbag mo't laang. Ay, anak ka. Talaga ngamin nga agkurang ti budget ko tatang. Iso ajak maipa-ospital ti anak ko. No maipapan iti magastos, at mabalin ko nga asitgan a bumuludan tayo, anak ko.
Ngam sigurado ka kadain. Wan tatang, kaya't ko ti agabroad para ka ni Noel nga anak ko. Ay, una yan. Manula ti taon ni Noel. Aglima pa'y laang ti taon na. Tatang, amuyumot noon niya tinaglablabasan mi nga agina. Laura, anak. Idi maladaga pa'y ni Noel. Nakakaasi asangit tumabisin. Tawan paggatang ko iti gatas na. Tanakidit kat nga ron ti tubog ti barukong ko. No agsakit idi ni Noel. Ano sa kapag tumtumaran iti agas. Diyak pulos maipa-ospital. Gapot ang maamakak iti babayadan. Takas talagang agkurang ti sweldok. Ita, masapol nga isaganaak ti panag-eskwela ti anak ko, tatang. Awanan ti sabali pa yung mapanunot ko apamuspusan. Tapno maisaganaak ti masakbayan ti anak ko. No saan ati panagtrabahok iti balasiw taaw. Ay, alangarod, Laura. Tulungan ka, anak ko. Kasi tinakunakon at dati masit ka kapag buludan iti mainayon iti paggastos mong agabrawn. Agyaman tatang, kat pangaasiyo. Da kayo kumapay laang ti makaamo amang taripato iti anak ko. Bayat ti kaadak iti abroad. You are belly-lazy! Please, don't hurt me, Mom. Have pity on me. I will do whatever I want. I will punish you, you lazy bastard! I don't like the way you walk, so you better do your work well, or I will punish you more. Diyos ko, naulpit ti amok. Malaksin nga dadag iti gundaway asan da kapakanan. Kabinandak pa'y naulpit da. Kagiddan ti panagabroad ko, ti panagibtur ko iti nalaus aliday, ken sakripisyo manang Emmy. Saan laeng agapo tadyak na tarabay ti panagdakkel ti anak ko? No di ket gapumeten iti kinaulpit alinakam ko iti nagbalin nga amok iti panagabroad ko. Kagiddan dagiti linakam ko a kinaulpit kas iti panangdangran saan da panangpakan kanyak, karaman pa yan, ti panang molestya kanyak, ti amok alalaki. Ti anak ko lataan ni Noel, ti kanayon alinaon, ti panunot ko. Kaya rigan na anakairwama kon ti amin alinakam ko a kinaulpit, tati addalatan iti panunot ko, ket ni Noel nga anak ko. Nunangan ngatan, no nasalun at ngata, wano agad adal nga taan na imbag, kano anya pay dita.
Diniretsok ti 10 atawan akaaddak idi abroad manang. Iso akas talaunay ti iliw ko iti anak ko idi nagawidak. Agtawan idin iti 15 ni Noel. Kukuha amin ni Noel dagita nakadisplay ang medalya. Kanuan niya pa pamadayaw di tadiding anak ko. Nasirip ti apaw. Anyan, naglaingan ti anak ko, tatang. Makapabangar itirik na dagitakit kita ag apam madayaw ang nagunod na. Mariknak asulit ti amin abannog kan sakripisyok ang nagabrod, tatang. Laura, anak. Anya nga oras a sumangpot ni Noel, manipod iti pagadalan, tatang. Kailiw ko talagang ti anak ko. Dandanin sumangpot na jay. Itay pa'y ngamin analpas ti klase na. Narigatan la siguro ang naglugan ta atid tog ti pilay ti pagluganan no pa nag-aawid ang dagiti estudyante. Kasta ka di, tatang. Ay no. Sumampot ko man. Tama ito. Lolo, adda ako. At day tagaya man. Ne, adda gayang bisita tayo, Lolo. Naimbag na oras yun, Nana. Day, Noel, anya sa nga ilingay bagbagam. Kat no ni nanang buday ta. Di mo ka di mabigbig. Ha? Noel, anak ko. Kailiw ka una yan. Kailiw ka, anak ko. Para kan ka amin dagita nga insangpot ko, anak ko. Pasarabok kan ka. Agyamanak, Nanang. Pasensya kayo no saan kayo nailasin adagos itay. Awan anyaman na day di anak ko. Maawatan ka. Aglima lang amin titawan mo idi nagabrodak. Ita, 15 titawan mo. Nabayag adinak nakita. Iso ang maawatan ka. Nanang? Maragsa ka naklaunay. Tanapanak-nakak anasaet ka nga agad adal, Noel. Pamanaknak dagiti medalya kan daduma pay nga award anaawat mo, anaka-display iti diding ti balay tayo. Itultuloy mo nga igaid ti agadal, anak ko, ah? Taikarik, aramidak ti amin, tapno makaturpos ka. Iti pa nagsublik iti abroad, nakarkaro pay nga aggagetak nga agtrabaho, tapno maitad ko ti amin akasapulam iti panagadal mo. Agyamanak, Nanang. Alan, Noel, ingka maturugan tani, rabiin, adapay klase minton bigat. Sana bale, ta sumagmamanumot abulan ti panagbakasyon ko ditoy, bayat nga ipagpagnakmanan ti papeles ko nga agabroad. Iso nga adupay ti gundaway ang makapagbanding ta, anak ko. Makalawas laang ti kaadam dito'y anak ko. Ag-flight kan tumanan. Masapul, tatang, tapno ad-adda maisagana ti masakbayan ni Noel. Para kan kwa na day tingar aramidak, para iti anak ko. Laura, anak. Uray anya akita ti rigat, kabailak asarang tatang. Ti importante kanyak, ni Noel nga anak ko, ti masakbayan na. Iti kasta atin or ti panaritam, Laura.
Mamatak nga do arigat tinaglablaba sa miti kaadam iti abroad iti lasod ti sangapulo atawan. Talaga nga ado, tatang. Ngam kinabaelak nga uray anya pa'y tinapagteng ko. Iso nga amok nga iti panagabroad ko manan. Mabaelak matlaang ti anyaman a panubok asarangtak. Ay, Taur ay mapukpukawan akon iti namnama. Kan uray agkapsutan ti pakinakam ko. No mapanunot ko ti anak ko. Maikanak iti nananay apigsa ken namnama. Tapno ituloy ko ti mangged iti ganggan na et adaga, tatang. Iso asanda kapag danagan. Anyaman ti mapasamak iti panagabroad ko. Mabaelak, tatang. Basta saan nyo ko maabaybayan ti anak ko. Diyos ko, no kasano ti kinaulpit dagiti nagbalin nga amok ididamo ang nagabrodak. Nakarkaro man itan. Jaklan hinamnama adakas ti ugali dagiti amok ita. Sumagmamanon abulan nga daak dito'y ayanda. Ngamawan lata ti panagbaliw ti trato da kanyak. Nga uray sobra-sobran ti oras ti panagtrabaho. Ngam kabalak da ito'y. Para iti anak ko da ito'y. Iso ang masapul nga agibturak. Sa anak asumuko. Agibturak. hey, yo, Yes, sir. Do you need something? give me your cell phone. What? But why, Give sir? me your cell phone. Sir, why did you kick me? Give me your cell phone or I will kill you. Give me. Sumagmamanupay laabulan ti kaaddak idi iti ayan dagiti amok. Idi napasamak day di apagteng manang Emmy. Innala dagiti amok ti cellphone ko nga isulaeng ti komunikasyon ko iti pamilyak. Kalpasan na, saan dakon apalpalubusan arumwar iti balayda ken saan dakmeten asuswelduan. Nasurok makatawan akas jay tinagbalin a sitwasyon ko manang Emmy. Awan tinaaramidak no di tinagkarkararag ket di nakumabaybayan ti Diyos. Agingga nga iti may sangal daw, naikanak iti kired ken gundaway ket nakapagkidawak iti tulong iti may sa nagbalin agayem ko ababaunan matlaeng. Gaputawan pang kontakak idi iti pamilyak, kinid daw ko iti nang tulong kanyak nga i-search mi iti Facebook ti anak ko.
Nakla atak, idinakitak iti social media ti anak ko manang Emmy. Nagdakkel moten ti nagbaliwan na. Kasla adda ti napateg nga ilablaban na. Ken kasla na baybay-anen ti langana. Ingka gumaak a kontaken babaan iti social media ngem napaayak. Kalpasan ti sumagmamanual daw manipod iti daydi akan ito, nakaawid akon iti pagilyan tayo, babaan iti tulong ti Embahada ti Pilipinas. Ngem ad dagayam a makariknaak iti saem, iti masang petak, manang Emmy. Tatang, Oh, apay ada kayo laang ti sinang putak diti balay. Apay ngagmay-maysa kayo dito eh. Ayan ni Noel nga anak ko. Laura, anak ko. Tatang, apay ngagsangit kayo matan. Ayan ni Noel ko nak. Ayan ti anak ko. Anak, di mo ka din naawat. Dagiti mensahe kan ka. Anya amin sahi tatang. Damo pa ilang nga aldaw, ti kalata pa nagpukaw ni Noel. Empakamukan kan ka. Nag-message sa kan ka, anak ko. Yung kagumaan ka nga wakan ngam saan ka mo makontak. Anya, Dahil tatagpaiso, Laura. pasensya kayo tatang. Adda amin saan anasayata na pasama kanyak. Kabayaton ti kadak ijabrod. Ha? Inala dagiti amok ti cellphone ko. Kalpasan na. Impupok daklatan iti balayda. Tidakas na. Sanda ka sinweldon Apolos. Naimbaglangan tada ng tulong kanyak. Kat ti panagawid ko. Embahada ti Pilipinas din ang tulong kanyak. Kasta ka di, anak ko. Anyat na pasama ka ni Noel tatang. Ibagayo ko makanyak. Na Laura, sumagmamano abulan ng ngawan ti damag ka ni Noel. Anya. Nagpakada kanya ka dumaray iti leadership training ka na. Itadayo a lugar. Hanggang saan na nagsumsumli Apolos. Anya. Nagpaiso anak ko. Napana ko iti pagadalan da nga mawan kanumot ti leadership training ta. Diyos ko. So, diyak ka mo no ayan ni Noel nga apo ko kita. Diyak ka mo, Laura. Kaano pa yung mapukpukaw ti anak ko, misis? Sigun iti amak. Taiso ti kadwa na pinanawak idi nagabrodak. Nasurok talo abulan na mapukpukaw ti anak ko, sir. Kasta ka di. Awan nga minti mabirukan, may record nga involved tinagan ti anak ko, misis. Mapalin ka da makita tila dawan na. Uwan, sir. Mabit lang. Daytoy, sir. Daytoy tiladawan ti anak ko. Sigurado kayo ada ito ti anak ko? Uwan, sir. Apay ka di. Mabit lang, misis. Agsubliak. At lang timapan ko lain. Sige, sir. Diyos ko. Apay nga takas di tilang at ti pulis akasarsaritak. Apaman anak kita na tiladawan ni Noel nga anak ko. Diyos ko. Nakarkaroon nga agkaba-kabaak. Hindi na ko mabaybayan, Diyos ko. Maasi ka kanyak. Misis, kitain nyo dito a cartographic sketch. Diyos ko.
Kay ingas sa anak yun na ito, saan ka di? Medyo umarngi, sir. Sino nga minday ta? May sa daytoy kadag iti maata pakimapang iti makakanigid a grupo. Nga agkot kuta ita iti may sa apaset ti Sierra Madre. Anya, imposible. Saan a rebelde ti anak ko, sir? Estudyante, pailaang ti anak ko. Mrs. Agray-raytan ti panag-recruit dagiti makakanigid a grupo kadag iti pagadalan. Kat dagiti agtutubo ti target da. Iso posible nga ron at talaga kimapeng kadakwada ta anak yo. Iso nga aging gaita kat awan ti damag may papankan kwa na. Diyos ko, talaga adya akong amuno niya ti Aramida. Tawanan tinapalabas. Manipod nagpukaw ni Noel nga anak ko. Aging gaita. Awan pailaang ti damag may papan ka ni Noel. Anya nga talagang tinapasamak kan ko, ana. Diyos ko, pangaasim. Di na kami kumabaybayan. Nabayagan nga awan damag iti anak ko. Ultimo dagiti otoridad. Awan ti maibaga. Laura, anak. Apay tatang. At nabuyak ka damag iti telebisyon. At dagiti nakita abang kay dagiti maatap a rebelde iti may sa apaset ti Sierra Madre. Anya, tatang, mapanak ijay. Kaya't ko ang makita dagiti na ipadamag abangkay. Mapanak ijay, tatang. Anak ko, tatang ni Noel. Unayan. Awanan si Noel. Anyan. Unayan tinapagtang ti apo ko. Ay, unayan. Nagsakripisyo ak ija abroad para iti anak ko. Ngaman yan, tapi mo sa ilaang gapo iti bisin. Gapo iti kakapang na iti makanigid a grupo. Nagsakit, tatang. Laura, anak. Namuyo lang ko, ma. Doon niya tinapaspasamang kanya kiti panagabrod ko. Kalpasan na, matay lang itibisin ti anak ko. Gaputa si Murot kadag iti rebelde. Nagsakit na panunutan, tatang. Nagsakit na panunutan nga awanan ni Noel. Anak. Awanan di anak ko. Impat-patag ko unay. Di anak ko. Dinungdungog. Awanan di Noel. Awanan di anak ko.
talaga nagsakit a panunutan, Manang Emmy. Namolestya ak. Nagsakripisyo ak iti abroad. Tapno maipaayak laeng itinapintas a masakbayan ti anak ko. Ngempim musay gapo iti bisin. Gapo tanaalukoy dagiti makakanigid a grupo ako mapeng kadakwada. Ken mangilaban iti biddot nga ideolohyada. Sumagmamanon atawan tinapalabas, manipod na tay ni Noel nga anak ko. Ngam aklunak nga aging gaita. Sidsidirek paylaang dagiti komunista anang sabidong iti panunot day di anak ko. Nga iso tinakaigapuan ti ipupusay na. Ken ti pannakaulilak ken kuana. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Laura. Laura, pagayam ko, makipagladingitak iti napagteng ti anak mo. Pudno unay ti kinunam, aga po iti nakasabidong ti panunot ti anak mo, iso akela at anagbaliw ti sirmatana, maipapan iti biyag. Iso akadagiti naganak adumdumngeg, tarabayan nyo anaimbag dagiti agtutubo nga anak yo. Gapo ta agrairaitan dagiti saan anasaya at apaspasamak. Ket dagiti agtutubo ti kang runaan apun punteryaan dagiti ballikog ti ideolohyada at tao. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugon iti dana ti biyak.